Boa tarde Deus, ou bom dia, ou boa noite, conforme a hora onde é que bo tiver, nhas compadrinhos. Ué, ta tudo direito lá com bo? Na mim ta tudo direito. Obrigadinha bo ter perguntado. E se bo não perguntar também? Obrigadinha, não é mesmo? Uhum. Ouvi um coisa. Mim ti ta oia moçada de artista, de influenciadores de, de rede social, principalmente Facebook, ta partilhar ta komentá, ta pdi ajuda, ta pdi apoi i e já moiá o próprio Zé Luís ta falá no live sobre es kriansa, es kriansa de nome Dário, é um kriansa pré-adolescente que ta vive na Santiago, acerca de um tumor que el tem na se bros lod direito. I mi ta presumi ke kel tumor, se lem de Pezu di korpu di kel pré-adolescente el pode sta ta pasa se pezu korpu. Mi N ta pergunta ke mi muvi ei na rede social kel entrevista di kel mininu, kel video di kel mininu. Kel mininu ta na hospital. Bzot kre dizem ke un ser human studot, kapacitot ki tra kel mininu di hospital del alta pa el bai pa kaza, pa el bai malefika, pa el marre la na kel situason. Ke kel pezu di kel tumor ke el ten riba. Sta ketu. É assim que no, no, no te bem andando nos Cabo Verde, é assim que não tem rei. Tudo é ninguém mete. Mas presta atenção. Deixa me perguntar. Aquele menino, se é mas se é não tinha nenhuma necessidade de bem expor seus filhos, que se expor é por desespero, por aflição, de olhar aquele que é de seus lá que morrer amigamente, de riba de um cama, sentir simplesmente inúteis, de mãos atadas, sem poder fazer nada, incapacitados de fazer algo para seus filhos. N ten serteza ke pur is é ke es bai grava kel video di kel mininu pa ben po na rede social pa pode pidi ajuda. Dja-m pergunta un koza, ken di direit N da sinti un pingu di vergonha i konsiensia pezod pa txa un kriansa inosenti ki ten un vida intera pa frenti pa el vive ki el ti ta ser preparod, forjod, pa el ben ser un sidadão e ki ta ben forma a nova sosiedad des nos terra dos sabe maravilhoso. O sij di direito, o sij inda sinti vergonha, poi aquel criança lá te sofrer amingamente. Quer dizer, oia si joia na vida. Agora já se esbela, já se pergunta se os pais ou que as pessoas é que te convivem com ele diariamente e noturnamente o que é que é dores, o que é que é dificuldades, na tudo minha gente, que aquele criança ou que aqueles pais ou quem que te cuida daquela criança, dificuldade que eles têm. N ta pergunta, txiga ei, nha kunped, ma nha kmet, se el fosse bo fi, se el tivesse bo apelid i bo seng, el tava na kel situason? Bo ta manda-l di ospital pa el bai morre na kaza? Bo ta manda-l pa kaza na kel situason? Bo ta txel na kaza na kel situason se el fosse bo fi? Se el fosse bo subrin? Se el fosse bo entead? Se el fosse bo fliod? Se el fosse fi de bos amigos, de bos coleguinha, el tava lá na casa, sofrendo aquele posicionamento lá? N ten serteza que não. Nton, ma ken que el tá lá? Modi el é de um pobre, modi bes otu ta txoma ken que não tem condições financeiras e material, bes otu ta txoma es é pobre. Ah, pois, ué, pa senhora ei, a pobreza tem um só justificativo, el ta ben da alma. Pa mi, a maior, a pior, a única pobreza que existe é na alma de uma criatura que não usa a sua centelha para o próprio bem pessoal e do bem do outro. Porque, mim sabe se você é, é aquele que bom financeiramente ou materialmente, ele não é pobreza. El é poucos recursos financeiro ou material que bo, bo poder ter. Mas se bo tem vida, bo tem saúde, bo tem dignidade, bo te usar bo caráter, bo pessoa que te levantar todo dia, bo te sei bo tá procurar o boss, sempre aquele que é de bossa te chegar na bo no tempo de Deus. Minha gente, é uma revolta, é uma indignação. Cada coisa que a gente olha no Facebook, Ka nda da pa gente kredita, nem pa gente assumi, pa estar quieto, pa não mover, pa não fazer nada. N ti ta oiá vários cabo-verdianos na diáspora, principalmente na América, indignote com essa situação. Kel koza ki bzot fezê la na praia, ke kel tal estátua, kel tal monumento de demokrasia, ou seja la o ki for ki bzot ta txma kel koza, ki bzot pintá de bandera de Cabo Verde, ta da bzot ki fezê-s uns 20 kaza, ke dignidade bzot pô jente, dignidade ki falta de um teto pa morá, ta morá praticamente na rua, na kondisons totalmente dezumanas e precárias. El ta da bzot ki evakuas pelo menos uns 20 kriston ki tem ta mrê amingamente. Ok? El tava da bzot ke manda pa stud mes 30 ou 40 jovens ki termina si stud ki sis pais ou pessoas ke sta vive ma es n den kondisons pa manda-s pa ba studa fora. E es kre studa, es kre ten un kursu, un formason pelo menos pa es ten un trabalhu ku dignidadi. Kel dinheru ki bzot investi na kel monumentu tava da bzot bzot aumenta saláriu mínimu na Kabu Verdi, donde ki jovens di Kabu Verdi nda sinti dizesperod pa es sai pa es bai pa Europa, pa es bai pa stranjeru, pamodi saláriu di Kabu Verdi nda ta da nen pa konpra un gron di fijon, si é ki bzot intende-m. Nton, es es imigrason en masa di kabuverdianus pa stranjeru donde ki na Kabu Verdi bzot mina mon d'obra na Cabo Verde, porque bzot dze com quem pa cabo-verdiano sinti indesejod, sinti impotentes, sinti inúteis, sem preste nenhum dentro de sis terra, dentro de sis país, dentro de sis ilha, dentro de sis habitat onde a terra os deu vida e os viu nascer. É por isso que no tem essa imigração em massa pa estrangeiro, donde que bon tem mão de obra na nenhum área. Bo tem operadores turísticos para ir espiar funcionários para pôr no hotéis. Bo tem hein, e construtores civil que para obras por falta de pedreiros e ajudantes de pedreiros e outros profissionais da área de construção civil. Funcionário doméstico na terra, não de nem falar para gente dar um fatado na cara. Deixa eu dizer bo. Bo é que te contribui que povo pôr na cadeira sentado lá no auge. Bo é que te fazer parte de qualquer cor política que foi crioulo é que pôr lá quando você ir na mundo te pedir voto. Te cunqui na porta de cada um, te bem na rua de cada um, te pôr música, te trazer artista de fora, te pôr música, fazer uma enchilada, te dizer que os outros a fazer, e como é que a gente fala? Fazer campanha. Me, por isso que me sou uma pessoa que nem pagode, nem dá catece. Se não sou uma pessoa que gosta de uma campanha. Me me tempo, vai perder minha tempo, mas sentar lá ouvir um reber promessas sem fundamento, que os outros não cumprir nunca, porque que as, que as promessas dos outros é exatamente que as tais obras de prefeitura, que os outros começam nunca tem fim. Uhum, falei. Está quieto. Que menino, se não era Zé Luís, Zé Luís é um anjo que Deus pôs na mundo. E não outros não é assim rasa, que Deus te continua a te proteger, te abençoar ricamente Zé Luís Martins, onde é que vou te ver, que Deus, Nossa Senhora, te tocou, que vou te continuar a fazer esse trabalho sem olhar a quem. Então me perguntou, se não tinha Zé Luís tonto, que não estava de bem enterrar por dia, por semana, por mês e por ano na terra. Se não era Zé Luís. Porque tudo cristão que pertence a Cabo Verde, com um dilema de saúde, que não de poder sair da terra sozinho, Zé Luís é que tem que tomar conta. Zé Luís que é presidente, Zé Luís que é ministro, Zé Luís que é, que é tudo. Ele que é ministro de saúde, ele que é tudo na terra. Zé Luís, para tu conhecer, ele ainda vive na Cabo Verde, vive na América. Zé Luís, um bracinho para o assim lá, roteadinho onde é que vou te ver. Que Deus te continue a te proteger, minha rapaz, e te abençoar onde é que vou te ver. Água, vento e sal grosso. Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo derramado na cruz sagrada, tem poder na minha vida, na vida de Zé Luís e na vida de todo cristão, é que tem para o bem, para o bom e para o belo. Nós não terpira de gente que trabalhar para o bem, mas eu querer amordaçar a gente, mas eu querer calar a gente, mas eu não poder, porque o poder de Deus é maior do que o poder é que está na mundo. Aquele poder é que está na nós é mais grande do que aquele poder que está na outros. Hum. Deixa eu perguntar para os outros, que o menino também morrer que cai na minha mente, te pedir ajuda, ah, pera, Zé Luís já toma conta, Zé Luís já na frente, Zé Luís é que te vai levar aquele menino para Dakar, para levar para consulta. Deixa eu perguntar para os outros uma coisa. Os outros mesmo é que te falar mal de sistema de saúde de Cabo Verde e de outros sistemas que os outros têm na Cabo Verde. Porquê? Os outros, quando os outros doença, a não ser que os outros sentir um treque, sem aviso, os outros é para o hospital. Hospital, nem raça, bzot é pa clínica. E bzot já tem o poder de chamar médico para esperar bzot lá. Ou também para atender bzot na casa. E que tot que não que não desse facilidade? Deixa-me perguntar bzot. Bzot não tem um passaporte diplomático. Bzot esquecer que é cabo-verdiano é que dá bzot dele. Cabo-verdiano quando ele votar na bzot, bzot que ele pôr bzot lá na cascadeira sentado. Ele é que dá bzot dele. Cabo-verdiano não dá para hotel bzot tebe. Aliás, cabo-verdiano pode ter para hotel. Belomba. Belimpar como de bronca. Não é? Então, deixa-me dizer-vos outra coisa. Vos presta atenção na vida. Vos olhar ser humano como ser humano, porque uma saúde não é coisa de fazer negócio. Nós, saúde na Cabo Verde, já haverá algo negociável de dinheiro. Vida de gente já haverá negócio. Não tem mais clínicas e laboratórios particulares chique e loer na chão de Cabo Verde inteiro do que públicos. Por que será? Vou botar no hospital, vou ter que falta de uma consulta, esta dizer porque não tem lugar naquele mesmo médico. Mas acaba ainda, maioria de vezes, eles mesmos te dizer, vai para a clínica ABXZ. Não é que vou ter chegar naquele clínico, aquele mesmo médico que não tinha lugar no hospital é que te atender, e nele anda de férias, e às vezes, aquele mesmo médico que é dono daquela clínica, ou daquele laboratório, tá-se, dá-se mão. E já me perguntar para outro, tu vês que a gente vai para o doutor, mesmo vai fazer uma consulta de rotina, vou deixar tudo doente, nunca se dizer que está tudo direito, vou ir para casa. Ou será que é só pelo facto de vou chegar lá já têm que, eles têm que ganhar dinheiro porque as coisas, é tudo um rede de negócios, têm que mandar fazer só que exame que é mais cor. Dá para estomper ao meio de costa. Os outros largam de homem. O a mim já me tive uma situação que me também nem falar dele, que não vale a pena falar dele de 2015 até 2019. Que se me tinha os meus materiais, minha mãe que me tinha, para me vender seis, para me tratar assim de saúde, me dava, mandava italiano. Certeza mandava italiano. Que quando me pedia ajuda, não tinha que me pagar um seguro todo mês. Lá na Chão de Lisboa, eles diziam que eu me tinha que vir para Cabo Verde. Para me fazer um junto à médica, depois juntou para bem. Não dá para sair de esperar 10 meses, um ano, 2 anos para um junto à médica, ter que me criar bem. Não está bem no colchão, né? Ou se era meu nome que está a viajar para tornar bem. Os outros largamos do mão. Por que os outros, quando os outros estão doentes, os outros pescar de Portugal à frente? E por que cristão, quando cristão que tem que nessas condições, manda os outros, não tem que estar ali sentado a esperar, até chavar que é feito não morrer, a minha mente. Não coroa de flor, tu mandar que não jogou. Mas você te lembrar que é crioulo, que os crioulos, os outros já te pesado riba, os outros já te chamam de coitado e pobreza. Este é que temos outro no poder. Este é que temos outro no poder. Olha, os outros prestar atenção na vida, os outros na futuria, os outros abrir quadros, os outros ligar energia, que eu há crioulo. Uns te fazer de burro, mas crê que te convês. Mas que é que te esperto, ou esta desperto, isto que sou esperto, esta despertos. Eu ando cansada disto tudo, que sistema mais vil que a gente vive nele. E ainda acaba então, vou obrigado a olhar tudo, querer tudo, ouvir tudo, para vou ficar morta só para ficar calado, que vou não poder falar, porque senão vou, ter, vou, vou, vou sofrer retaliação. Ah, que bem sal grosso. Você presta atenção, você tomar vergonha na cara e consciência na vida, porque você olhar. Senão, você também já Cabo Verde, sem ninguém, olha, deixa-me dizer outra coisa, você te dá bronca, entrada na Cabo Verde, onde é que bronca te construir de tudo, te fazer de tudo, para crioulo bem sentar ali te lombar. Mas quem que os te injuriar, os outros povo é assim? Mas quem que os outros maltrata a gente de casa é assim, os outros te dá abertura, veja e voz, os outros te dá cadeira branca, de costa de consorte, sopa branca. Mas quem os outros te humilhar aquele que é de besoto? Os outros te dá veja e voz para aquele que lá fora. Olha gente, os outros olha, uá, esse planeta que não te atravessar, esse tempo que não te atravessar, não de brincadeira. Lenda da açúcar que mel de cana. Os outros abrir quadros, ligar energia, os outros olhar o que, que os outros te fazer com os outros povo, é que te para os outros poder. Quando chega a altura de campanha, os outros saem por trás de gente, é com que na porta, é bem na nossa rua, é bem na nossa empresa, bem flash mais gente que nem tem costa. Me basta ninguém que a minha empresa, que a mim ninguém, me os outros me livram de imposto. Os outros nunca os outros facilitam a minha vida, portanto, mim nem tem que facilitar os outros, os outros. Ler que me dão, está que que a mim minha perto que estou com a minha cabo-verdiana. Gerou, nissit, criou, te vive, se me sei dei, é porque Deus tramdei, mas a mim nenhum homem, nenhuma mulher tem tramdei. A ver? Presta atenção! Zé Luís, Deus te acompanha a defender de mal. Dário, Deus te dá. Ba pa bo tratamentu em nome di Senhor Jesus Cristo, que bo ta restaurar bo saúde pa bo bem na Deus, manhã pa bo estar vivo com grili, que boca esperto, pa bo saber falar, pa bo bem contar bo história, pa bo dizer o que que bo vive na sistema. Larga-me da mão.